Mayısnıñ 24-i, 1999 senesinden başlap Avropalı bağçalar bayramı bütün Avropada qayd etile. Bu bayram 36 avropalı devlette olğan bağçalarnı tekşirgen teşkilât tarafından yaratıldı. 2005 senesinden başlap Rusiyede Umumrusiye kadrlar kongressi tarafından Kadrovik künü qayd etile. Bu ihtisasiy bayram Rusiyede de resmiy statusnı qazanmadı. 1032 senesi Avitsenna Venera küneşiniñ diskinden keçkenini seyir etti. 1830 senesi Mary Had a Little Lamb yırı yazıldı, bundan soñ Tomas Alva Edison rağbetlikni qazandı, çünki bu yırnı fonografqa yazdı. 1844 senesi Morze telegrafınen Vaşingtondan Baltimorğa ilk telegrammanı yolladılar. 1900 senesi Peterburg şeerinde Avrora adlı kreyserni suvğa tüşürdiler. Netice, Oktâbr inqilâbınıñ timsali oldı. 1928 senesi Umberto Nobilenniñ dirijabl ekspeditsiyası Şimal qutubına yetti. 1956 senesi ilk Yevrovideniye yarışı keçti. 2003 senesi Moskva şeeriniñ Qızıl meydanında Pol Makkartni kontsert berdi. 1905 senesi sovet yazıcı, Nobel mukâfatınıñ saibi Mihail Şolohov doğdı. 1940 senesi rus ve amerikalı şair, dramacı, terciman, Nobel mukâfatınıñ saibi İosif Brodskiy dünyağa keldi. 1941 senesi, amerikalı yırlarnıñ müellif-icracı, aktör, ressam, Nobel mukâfatınıñ saibi Bob Dilan doğdı. 1995 senesi, Amerika Qoşma Ştatlarında Mel Gibsonnıñ Cesür yürek adlı filmi çıqtı. Mel Gibson ise baş rolni icra etti. Film Oskar mukâfatınıñ on nominatsiyasından beş danesini elde etti.